لتذكير الحولية الشيخ عبد القادر الجيلاني سلطان الأولياء، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد إمام الرسل والأنبياء، وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء، وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mulia para tuan-tuan guru, alim ulama, pemuka-pemuka agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus kepada para pejabat pemerintah. Di sini berhadir ayahanda kita, Wakil Bupati Kabupaten Indragiri Hilir, Pak Haji Syamsuddin Uti, yang masya Allah sehat afiat beliau, alhamdulillah bisa dipertemukan Allah kembali, beserta dengan para pejabat yang lain, baik dari tingkat kabupaten yang berhadir, dari tingkat kecamatan, dari TNI maupun Polri, semuanya yang ulun hormati, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian dan pangkat pian, namun kada mengurangi rasa hormat ulun lawan pian. Segenap para panitia yang ulun hormati, yang ulun banggakan, hadirin, hadirat, jamaah peringatan haul Syekh Abdul Qadir Jailani yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan sabarataan yang hadir hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang kita dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dengan wasilah, dengan keberkahan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dengan undangannya Syekh Abdul Qadir Jailani, kita saat ini berhadir ada di tempat ini untuk mengingat akan haulnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Seorang ulama besar, seorang wali tersohor namanya di seluruh penjuru dunia. Namun sebelum ulun melanjutkan tausiah, lebih dulu pribadi ulun minta maaf, minta ampun karena keterlambatan datang. Oleh karena tadi kami menyempatkan ziarah dulu ke Hidayat, ke Tuan Guru Safat, lalu kemudian melanjutkan ke sini. Ulun minta rela, ulun dapat kabar dari sopir bahwa dari jam 7 masyarakat sudah takumpulan. Mbah jar ulun nyampai, intu marasnya mahadang sing lawasan. Mun nang baduduk kok kurang labih, mun nang badiri, ya Allah ya Rabbi, ya. Marasa bangat katur betis pian badiri. Tapi mun lalakian bagus saja pang lawas badiri, mudahan mau bapanjang. Ya, dinta. Nah, alhamdulillah. Hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kita sabarataan sudah mengenal kepada beliau, seorang wali yang dilahirkan pada tahun 470 Hijriah, lahir di sebuah dusun yang bernama Jailan, sebuah dusun yang terpencil yang terletak di luar kota Tobaristan. Tobaristan itu kalau kita buka di Google, kalau kita mencari di kitab Tobaristan, rasanya kadada pang keterangannya kitab bahari itu. Kita buka di Google, Tobaristan itu andakannya di sebelah selatan Laut Kaspia. Andakannya wayah ini masuk di negara Iran. Jadi di situ lokasi kelahiran Syekh Abdul Qadir Jailani. 1 Ramadan tanggal lahirnya, 470 Hijriah tahunnya. Banyak teladan yang diberikan oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Beliau mendapatkan makom yang tinggi seperti itu di hadapan Allah bukan dengan cara santai. Tapi Syekh Abdul Qadir melalui mujahadah yang kuat. bujur-bujur menjalani jalan tersebut sehingga menjadi wali. Apa contoh jalan nang dijalanakan sidin? Contohnya, saat sidin mencoba ingin menikmati makanan, handak sidin nyaman jua makan kaya urang. Harau baya handak menikmati makanan, turun secarik kertas dari langit. Tiba-tiba turun, gugur ke hadapan sidin, tulisan di kertas itu, "Hai Abdul Qadir, ikam diciptakan bukan untuk ini." Kada kawa handak banyaman-nyaman, acup sidin. Handak nyuap dah, timbul kada jadi, maka teguran dari atas langit tu turun kertas. Ikam diciptakan kada gasan ngini. Maka sidin pun akhirnya baarit makan. Nah, inilah orang wali, pian. Orang wali itu menahan diri dari berbuat yang haram, bahkan mereka menahan diri dari yang halal sekalipun. Contohnya, makan halal kada? Halal makan, secara umum halal. Nang dibenarkan agama dimakan halal. Tapi orang wali baarit, pian. Makanya orang wali itu makan kada mau genjang. Kita makan genjang-genjang banar. Orang wali itu kada mau makan genjang. Makanya di antara syarat orang jadi wali itu ada sebagiannya menyebut tiga. Ini syarat di antaranya. Banyak lagi syarat orang hendak jadi wali. Syarat orang hendak jadi wali itu lebih berat daripada syarat orang hendak jadi bupati dan wakil bupati. Tabarat, kalau hendak jadi bupati, wakil bupati, kita tinggal artinya masuk ke sini, anu ini, anu ini. Nah, itu tuh sedikit tamudah. Tapi pendaftaran untuk jadi wali berat, pian. Padahal pintu pendaftaran jadi wali Allah tuh 24 jam tabuka. Kalaunya kita handak jadi bupati, wakil bupati, kan mahadang 5 tahun. Kena 2024 hanyar ada pamilihan pulang. Kena 5 tahun kemudian hanyar ada. Tu gin mun sudah dua kali calon, dah kawa lagi handak calon. Nah, kecuali Pak Samsudin jadi wakil, kawa aja handak calon jadi bupati kan. Nah, benaik salangkah kaitu nah. Ya, siapa tahu, iyalah, siapa tahu. Orang Banjar. Apa? Kalua Panangkalaan. Sidin Kalua lan Panangkalaan pacahannya. Kalua lan Amuntai. Jadilah beliau. Tapi jarang tajajak Kalua. Taka Balikpapan sampai ya, Kalua kada. Kena aja sidin ada aja sakakali kena. Nah, sampai aja tuh ka Kalua kena. Nah, orang handak jadi wali berat persyaratannya, pian. Berat banar. Di antaranya disebutkan tiga, satu, qalilut ta'am. Sedikit makan. Orang wali itu sedikit makan. Makannya kada banyak. Cara makan supaya kada banyak sebagaimana dicontohkan oleh Nabi. Nabi kita tuh dasarnya dulu sidin sedikit makan. Beda lawan kita, ada kita nih sedikit-sedikit makan. Ada Nabi makannya sedikit, ada kita sedikit-sedikit makan. Ada handak jadi wali, makan tarus. Lalu kaya apa cara Nabi manahan supaya makan kada gancang? Duduk makannya Rasulullah tuh ada tiga. Satu, Nabi duduk nang kaya budak. Ya lah, duduk kaya budak. Nah, nang kaya apa? Kaya budak. Nah, nang bacagat lintuhut. Budak tuh duduk kaya ini. Ni duduknya mangapit parut. Lalu parut ni kada mau kanyang. Ni parut takapit. Kemudian Nabi itu duduk seperti duduk iftirash, kaya tahiyat awal. Ada Nabi duduk kaya duduk tawarruk, tapi manyampukakan lintuhut kanan wan lintuhut kiwa. Sabarataan duduk Nabi itu mangapit lawan parut. Tujuannya supaya kada gancang makan. Ada kita basila. Basila tu parut tabuka. Apa lo nang tabali gerangsang. Inilah makanannya kita, makannya kita nih kaitu. Makanya kada mau jadi wali kita nih. Kada mau jadi wali karena makan kita masih banyak. Orang jadi wali qalilut ta'am, sedikit makannya. Dikit makan orang wali itu. Syekh Abdul Qadir Jailani seperti itu beliau. Lalu orang jadi wali itu syarat berikutnya qalilul kalam, sedikit pandir. Orang wali itu kada banyak pandir, baturang banyak gawi daripada pandir. Lain kaya kita, pandir mamalupuh, gawian kada kelihatan. Nah, gitu tak. Pandir kita, pandir pang mamalupuh dah. Harat pandir marudai, hasil kadada. Napa? Jadi kita nih, kita ya kaitu ta. Harat pandir, harat pandir pada gawinya. Mun urusan bapandir nomor satu, tapi manggawi parai. Nah, ini kita nih. Karancakan kita manusia tuh bila bajanji ingkar, bila bajanji kada tepat janji. Ini kita manusia ya banyak pandir tadi, banyak pandir. Nah, kita jangan nang kaya kaitu lah. Urusan bapandir tuh memang nyaman pian. Maulah kata-kata tuh memang nyaman, tapi menjalankan kata-kata itu susah. Uyuh banar. Bahkan namunnya urang tipe-tipe pengkhianat, itu pandirnya manis pada gula. Tapi kenyataannya akhirnya pahit seperti empedu. Tingginya janjimu padaku mengalahkan langit yang biru. Manisnya janjimu padaku mengalahkan manisnya madu. Ingatlah lagu tah. Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, manis yang aku hayalkan, pahit yang aku rasakan. Nah, kaitu toh. Gara-gara napa? Lakiannya pintar pandir. Pandir wara, anu yang ai, bila ikam kawin lawan aku, kutukarakan Alphard, kutukarakan ngini, ngini, ngini. Tak imbah kawin, harau. Iwak karing hari-hari dibantas. Banggak gusi ja makan iwak karing. Makanya bu ibu, bibinian jangan tergoda dengan gombalan laki-laki. Laki-laki itu, Bu, memang hobi menggombal. Tapi kalian para wanita memang sering jatuh dalam gombalan tersebut. Karena kalian lemah, wahai para wanita. Tapi binian ni lamah-lamah binian mangarasakan, tahu lah. Lamah aja barangnya. Ulun hari ini hadir wan bini ulun, Bah. Inggih, alhamdulillah. Cari ya bini ulun, nang mana di muka tu cari. Yo, pian cari nang mana bini ulun tu. Kada usah badiri, kada usah badiri. Suruh menebak aja nang mana. Kalau pina salah tebak banar. Ya Allah. Ini anu, Bah, bini ulun nang pertama dibawa nih. Inggih. Nah, jadi orang wali qalilul kalam, sadikit pandir. Kita pun kaya itu belajar jangan banyak pandir, biasanya banyak salah, banyak salah, banyak dosa, banyak dosa bisa masuk neraka. Maka kurangilah pamandiran nang kada baik, kurangilah pamandiran nang kada bapaidah. Jar Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Siapa nang baiman lawan Allah, lawan hari kiamat, hendaklah bapandir nang baik-baik, mun kada kawa, baik badiam haja. Itu pesan Rasulullah. Lebih baik kita diam daripada bapandir tapi menebar nang kada baik. Menebar fitnah, menggibah orang, mencaci maki orang, maadu domba orang, dusta, akhirnya keluar dari pamandiran. Lebih baik kita diam daripada menggawi hal seperti itu. Tapi kalau pamandiran kita mengandung kebaikan, lebih baik kita bapandir daripada badiam pulang. Karena pandir kita ni baik. Pandir kita mangaluarakan ilmu, pandir kita mambawa hikmah, pandir kita manyabari orang, pandir kita manasihati orang, bagus. Lebih baik bapandir daripada badiam. Kalau ternyata nang kaluar dari pamandirannya baik. Kalau pacang kada baik, baik baranai ha. Baranai lebih selamat. Yang ketiga, orang handak jadi wali itu syaratnya qalilul manam, sadikit guring. Nah, neba lain lawan kita. Makan ganjang, guring lawas. Kan kaya apa handak jadi wali? Orang wali kada tapi guring, malam kada tapi guring orang wali itu. Kita sama lih, malam kada tapi guring. Hah? Mapa nang digawi? Main HP wara. Hah? Tangah malam main Doom, kada baguringan. Hah? Tangah Isuk hutang pacang tagih urang. Lalu kada guring ai. Nah, makanya hidup tuh jangan dibiasakan behutang. Siapa nang paling rancak behutang yo? Lakian kah binian? Lakian kah binian nang rancak behutang? Jawabannya binian nang rancak behutang. Di sini dada pang. Jauh sana, jauh. Di sini dada nang behutangnya di sini. Kena di palatar ada nyinggahakan karudung lah behutang, baju lah, apa-apa kah. Laki maka lapah bacari bayariakan, saurang tahu behutang haja gawian. Handak lah bu amalan supaya kada talilit hutang? Handak apa kada? Nah, jangan behutang. Atau amalannya, amalan supaya kada talilit hutang. Handaklah hidup parajakian? Sakira-kira kita ni lakas jadi urang sugih, handak apa kada? Handak apa kada? Hah? Nabung sahari 2 juta. Nah, itu ngintu amalan belulucuan, tapi ini serius, Bu. Siapa handak parajakian, handak lakas sugih, amalkan tiap hari baca Ya Wahhab 300 kali. Ya Wahhab, ha-nya pakai tasydid dan pakai mad. Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, 300 kali sehari. Terserah aja jam berapa, mau siang, mau malam, terserah. Pian bila rutin mengamalkan itu, insya Allah lakas disugihakan oleh Allah Ta'ala. Nah, siap mengamalkan? Siap apa kada? 300 tu satu mat, Bu ai. Ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Satu mat. Jangan ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab, ya Wahhab. Luput itu bacaannya. Dikakanakan bacaan tu sambil. Ya Wahhab. Gitu. 300 kali, insya Allah lakas sugih pian. Pasti orang normal tu ditakuni handak sugih apa handak miskin. Jawaban orang normal pasti handak, angkat tangan yang handak miskin di sini. Ulun beri doanya langsung pian bila handak miskin. Ada doanya tuh, nah, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ada doa dari Rasulullah tuh. Nah, handak lah pian? Pasti barataan handak, nah, handak sugih. Cuman nasib belain-lain sudah. Ikhtiar masih kawa, bausaha, baamalan. Cuma nasib kada sama. Ya lah, tahu lah pian ciri orang sugih di mana? Tahu kada? Ulun rancak nyambat di YouTube tuh. Ciri orang sugih. Tahu kada pian? Tahu kada? Mulai dalam parut sudah dibawa ciri orang sugih tuh. Lihati telapak tangan kanan pian. Nah, lihati. Telapak tangan kanan kita ada batulisan angka 1 dan angka 8. Bujur kah? Coba lihati dulu. Kada percayaan banar. Angka 1 lan angka 8. Coba lihati dulu. Nah, fokus lihati ke angka satunya, arahnya ke mana? Angka satunya di telapak tangan kanan pian, arahnya ke mana? Apabila mengarah ke jari tengah, ini ciri orang panyupan. Nah, ini panyupan banar bila angka satunya tak ke situ orang tak. Aku supan, aku supan. Ya kaytu tak. Apa ciri orang panyupan? Bila angka satunya tak ke jari telunjuk, ini ciri orang pandustaan. Nah, mana pandustaan tuh kopi aja biar kita urahakan kawan. Apabila angka satunya mengarah ke tengah-tengah antara jari telunjuk dan ibu jari, ini ciri orang pangulir. Datang ke sini nah. Hati-hati tapalaki orang nang tangannya angka satunya tak ke sini, bahaya. Ada mau bacari lalu lingkar-lingkur kaya hadangan. Nah, di rumah aja baik kena lah. Apabila angka satunya menuju ke tengah-tengah antara jari tengah dan telunjuk, ini ciri orang menjapai duit tarus. Nah, tak ke sini ananya garisnya, ciri orang japai duit tarus. Wah, anak buah ulun tuh, masya Allah, pian. Duit aja dijapai karena tangannya nih tak ke sini angka satunya. Duit aja, bagawi di pom. Duit aja dijapai, duit urang. Tapi itu kada mutlak jua, Bu ai, bisa bujur bisa kada. Karena itu hanya uujaran. Bisa bujur bisa kada, inya bujur alhamdulillah, inya kada bujur kawa haja tuh dirubah-rubah. Intinya kita berdoa. berdoa barataan berkat Syekh Abdul Qadir Jailani, mudahan nang hadir barataan ni lakas jadi urang sugih. Nang mana balum naik haji, lakas tulak haji. Nang mana balum suah ka Makkah, lakas tulak ka Makkah. Amin ya rabbal alamin. Nah, dintu haja barataan rata, kada nang maitihi garis tangan lagi. Nah, dintu. Jadi kembalikan ka kisah tadi. Jadi orang wali itu jadi wali kada mudah seperti kita membalik telapak tangan, kada, ada persyaratan. Ada persyaratan yang wajib dipenuhi oleh si wali tersebut. Nah, seperti mana Syekh Abdul Qadir Jailani handak makan aja sidin kada mau banyaman-nyaman. Pernah sidin makan nyaman? Pernah. Karena sidin sudah jadi wali, jadi orang besar, lalu sidin makan lauk ayam. Nyaman makan ayam kan? Sidin makan lauk ayam. Tiba-tiba ada nang memprotes lawan sidin, dihidupakan sidin ayamnya. Sidin bisa mahidupakan hayam, padahal hayam tu tatinggal tulang. Tatinggal tulang hayam tu. Hidupakan sidin, "Eh, hayam, bangun, baasa," jar sidin. Bangun hayam nah, babulu pulang, bakungkuak, badaging, bakungkuak hayam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Abdul Qadir Jailani waliyullah. Kaitu kungkuak hayam. Han, haratnya sidin. Mau sidin makan nyaman, tapi imbahnya hidupakan sidin pulang hayamnya. Han, ha saktinya kaitu leh. Jakanya kita nang kaitu buka warung lalapan, bah, nyaman banar. Imbah tuntung urang makanan, pilihi tulangnya. Yam, yam, bangun pulang, yam. Sumbalih pulang. Basuh pulang, sanga pulang. Tuntung tatinggal tulang, kumpulakan, hidupakan, kada bamudal sakali ja nukar hayam. Jadi, ya, lakas sugih kaitu pian. Tapi kada, Bang Li, mahayal. Syekh Abdul Qadir Jailani ja nang dapat kaitu. Nah, itu urang wali itu pian. Makanya Allah Ta'ala ni kada mau maunjuki karomat lawan kita. Kenapa? Kita ni sudah diketahui oleh Allah, bila diunjuki karamat bisa menyalahgunakan. Kita ni bisa nyalahgunakan. Urangnya kada pas mamingkuti karomat. Tuh kaya Sayyid Muhammad Amin Qutbi itulah. Sayyid Muhammad Amin Qutbi itu bila sidin manggintas batis ka lantai, balah lantai kaluaran duit. ATM-nya di bawah tanah. Itu sidin. Coba aja ka kita dibari Tuhan nang kaya itu. Gintas tarus. Tulak ka pasar gintas. Tulak ka pasar bagintas. Tanah lakang barataan inya aja tukang gintasi. Tuhan kada membarii kita nang kaya itu, karena Tuhan paham kita ni bisa menyalahgunakan mun dibarii. Makanya kada mau dibarii ta. Minta rela lah, nang kapanasan lah. Minta rela, nggih. Banyak pahalanya pian. As-sawab ala qadri ta'ab, pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Nang bapanas tauyuh pada nang banaung. Jadi tabanyak pahalanya. Nah, jadi nang mana nang handak banyak pahala, bapanas ai ka situ. Talalu pintar pian. Ada nang naung handak bapanas, buhannya nang bapanas tu karena kada kabagian. Mau kada mau ai sudah, cuma insya Allah pahalanya banyak, tadapat kaitu pahalanya lah, tauyuh pang gawiannya. Ada gagampangan. Urang babini saikung wan babini dua, kan tauyuh babini dua neh. Nah, maka tabanyak pahalanya urang bini dua ta. Nah, jadi makanya bagus mun kawa kawin dua tu manambahi pahala. Nah, itu. Barat bujur lah tanggung jawab lawan bini, kada gampang-gampang dunia akhirat itu ta. Kanapa, Bo? Ada ulun mangilar banar ai nah, mangilar kaya itu. Ada kada urangnya? Akur ja kalo lah, mun urang babini dua. Akur ja kalo lah. Kada lah. Pian jangan aneh-aneh, Bu ai, kita bakula kada, baapa-apa kada, handak malarang lah pian. Didukung, Bu ai, mun tuan guru tu handak babini. Didukung, inggih didukung, jangan kada didukung. Apanya, Bo? Barat, justru yang barat itu ganal pahalanya. Barat. Ayo ha, kada usah gin bahas ngintu, kena ngalih. Muha-muhanya pina panas barataan. Nah, hadirin sekalian, Syekh Abdul Qadir Jailani pernah suatu hari dihadapkan dengan seorang wanita, apa, di zaman sidin ada seorang wanita nang kasurupan. Kasurupan jin. Karena jin itu bisa masuk ke dalam tubuh manusia. Bibini ini kamana-mana ditambai kada mau ampih-ampih. Tuhuk sudah manambai, ya kada mau ampih. Maka abahnya datang kepada Syekh Abdul Qadir Jailani. Wahai Tuan Syekh, anak ulun ni nah karasukan tarus, kada mau ampih-ampih. Kaya apa Tuan Syekh cara manambainya? Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, kaini haja Pa ai, bila anak pian kasurupan, bisikakan di talinga anak pian, sambat ngaran ulun. Caranya itu, anak pian itu, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, dirasuki oleh jin dari jurang Sarandip. Namanya Khonis, jinnya tu ngarannya Khanis, dari jurang Sarandip, di parak situ jua andakannya. Padahi ja lawan Khanis tadi, sambat ngarannya Khanis, sambat asalnya Khonis, sambat ngaranku, aku nyuruh inya kaluar. Insya Allah anak ikam ampih. Pas bulik ka rumah, mendatang anaknya kasurupan. Baya kasurupan dibisiki sidin, "Hei Khanis, yang berasal dari jurang Sarandip, ikam disuruh kaluar oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani." Imbah mandangar itu, jin langsung galabak-galabak bukah. Sampai seumur hidup bibini itu, sampai inya meninggal dunia, kada pernah kasurupan lagi. Dengan berkat karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Coba bayangkan pian, jin takutan lawan ngaran Syekh Abdul Qadir. Jin takutan. Karena bangsa jin itu ada sama dengan kita. Ada jin Islam, ada jin kafir, ada jin paasian, ada jin nakal, ada jin nang taat paibadat, ada jin nang katuju maksiat. Jin itu mirip dengan kita, ada kemiripan. Makanya syariat Rasulullah itu kada hanya kepada manusia, kepada jin pun sampai. Kita sembahyangan, jin sembahyang jua. Sama dengan kita, kita ada nang sehat, ada nang garing, jin kaya itu jua. Ada nang sehat, ada nang garing. Makanya pian bila melihat tabib mahambin jin, itu berarti tungkut jinnya. Stroke. Jin kana stroke. Aku ja tabib maalihakan dulu nah, barat tabib ni mahambin, hanyar mau baalih. Amun jin nang sehat, suruh baugah, baugah saurang inya. Itu jinnya kada tapi sehat. Nah, makanya lalu anu diangkat oleh tabib. Bisa jadi garing, stroke jinnya. Nah, ketika jin itu merasuk ke dalam tubuh manusia, kadang-kadang sulit untuk ditambai. Ampun maaf, kadang-kadang nang macal itu pian, kita bacaakan ayat kursi, jinnya baca Yasin. Inya model kaya apa ya, menyenyarik kaya itu nah kelakuannya. Bahkan kadang-kadang amun salah manambai, jinnya bamamai. Pas manambai, nang tukang tambai kada sing sumbahyangan. Arau bamamai jinnya. Ah, jangan usah sok handak manambai aku, sama pada hantu badanaian kita. Bamamai jin. Han itu tuh ulun paling takutan bila nambai urang kasurupan nih pian. Kalau kusambatinya, bah apa pang sama pada hantu kita aja baik badanaian. Han busiah sambatnya kaya itu kaya apa? Tapi beda dengan Syekh Abdul Qadir Jailani. Pas jin mendengar ngaran sidin, jinnya langsung bukah. Takutan karena haibah, karena wibawanya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kada wani jin macam-macam. Jadi pian bila tatamu urang kasurupan kaina, bisiki haja di talinganya tuh. Wahai jin yang marasuki orang nih, kaluar ikam. Suruhan Syekh Abdul Qadir Jailani. Wah, kaya itu aja tes ai. Karena kaya itu. Yakin-yakin pian. Jangan kada yakin. Yakin berkat ngaran Syekh Abdul Qadir, insya Allah jin itu berjauh. Ya kadang-kadang ya ada pang kisah lucu pang, itu kisah lucu aja pang. Jin ini tuhuk disuruh kaluar, kada mau kaluar. Jinnya baempat di awak nih, ampat ikung babuat, batiga kaluar sudah. Imbah dibaca-bacai macam-macam, batiga kaluar, seikung kada mau kaluar. Diam aja, kaluar kada mau. Jadi jar tukang tambai, "Woi, kaluar lakasi. Woi, kaluar lakasi." Kada mau kaluar. Kam bila kada kaluar, matii. Kada mau kaluar. Jadi jar jin nang batiga tadi, "Maaf tabib, kawan kami seikung tuh mana buta mana tuli." Jadi dimaklumi aja, wajar inya disarau kada dangar. Urangnya tuli, bangang talinganya, lawan picak kada malihat, buta matanya. Oh, wajar aja tabib madai disaru-saru tuh harus diambili ngitu. Kada kawa kada diirit ngitu, jinnya buta plus tuli, kaya apa handak kaluar? Nah, tu kisah aja pang lah, bujur kadanya kada tahu ulun. Kisah, tu kisah aja pang. Kisah. Nah, ini paling sulit kita bila berhadapan dengan jin ini paling sulit. Nah, makanya ada satu amalan yang pernah diceritakan oleh Al Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir Bilfaqih. Beliau mengatakan, apabila ada orang kesurupan, maka bacakanlah kalam atau perkataan Raja Jin kepada Sayyidina Ali, kata beliau. Sayyidina Ali itu pernah bertemuan dengan Raja Jin. Lalu waktu ditakuni, "Jin, apa kira-kira bacaan nang paling ampuh gasan mausir anak buah ikam nang mengganggu kami manusia?" Jadi jar Raja Jin itu, "Bacaakan haja, wahai Sayyidina Ali, kalam aku berikut ini." Dibacaakan jin, "Bismillahirrahmanirrahim, kara-karandi, sara-sarandi, sabara-sabartunna, aqsamtu alaikum ya khaddama hadhil asma, an tahbisal ba'ida la ya'tina, wal qariba la ya'dhina, bihaqqin nabiyyi alaihi salatu wassalam, wa bihaqqi alfi alfi, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Bacaakan itu, jar Raja Jin, insya Allah anak buah ulun nang dari jenis apapun akan keluar dengan mendengar perkataan itu. Nah, itu tuh bagus pian bacaakan bila ada orang kasurupan, dibaca ngintu. Amalan dari Raja Jin. Alih pian bahadapan wan orang kasurupan ni, ngalih banar. Nang paling rancak kasurupan siapa? Binian. Kenapa maka paling rancak? Binian itu hatinya paling rancak lalai. Apalagi kalau sudah dapat masalah, binian tuh kuat memendam di dalam hati. Masalah tuh. Laki kah hanyar kawin, oh kada kisah tuh pang. Nah, mandem haja. Cagat mata ke atas. Iya pulang, aku ni ja nasib haja pang lagi hidup di madu. Nah, cagat mata, kosong pikiran, lo bubuat ai jin. Nah, kosong, kada ingat napa-napa. Maka dari itu, Bu Ibu, bila pian itu, nah, kebiasaan pian tolong belajar membiasakan diri. Setiap detak jantung pian isii dengan Allah, Allah. Coba jantung pian tuh bedetak kada? Merasa kada pian nya bedetak? Dek, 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 kaytu. Itu di dalamnya memompa darah. Setiap detak jantung pian, coba pian isii zikir Allah, Allah. Dek, Allah, Allah, Allah. Dalam hati ja, kada usah di muntung. Mairingi detak jantung. Allah, Allah, Allah. Pian bila tabiasa kaitu, kena menjalar itu, sirnya zikir itu ke awak kita, mendarah daging. Jadinya makhluk lelembut nang halus-halus itu kada mau bebuat inya. Kada mau bebuat, kada mau merasuk. Kenapa? Jalur darah kita sudah diisi zikir Allah, Allah. Jadi inya kada mau bebuat. Karena kita ni rancak lupa, ja bahasa kampung lamah buluan. Kadada pang bulu tu karas, kecuali bulu landak. Bulu kita berataan, nah, lamah bulu nang apa, kalamah berataan. Lain bulu landak, bulu landak karas kajung. Bulu landak nah cagat kaitu. Ampun si landak, ampun kita kada apa-apa. Cuma istilah orang kampung, lamah buluan ja. Kada kawa aja dirawa oleh hantu, garing. Nen, coba bayangkan pian. Ulun kada kawa membayangkan nah kaya apa Tuan Guru Sapat tu bahari takasini. Ulun kada kawa membayangkan. Wayah ini haja masih banyak padang sunyi, masih banyak sunyi, masih banyak lagi tumbuh-tumbuhan. Bayangkan bahari waktu sidin pertama kali datang ke sini, datang ke Sapat ni kaya apa? Bayangkan kaya apa sidin datang ke situ. Dengan apa namanya, fasilitas serba sederhana, mungkin bajukung, urang bahari bakayuh jukung, sampai ke situ. Maka itu hutan, hutan belantara itu dibuka oleh Tuan Guru. Kaya apa bahantunya situ? Asli bahantu banar, asli bujuran bahantu, kada kawa membayangkan ulun bahari hantu tu dasar banyak. Bahari haja higa rumah kami itu asam ganal, kada kawa haja baparak pohon asam, garing. Dirawa hantu. Itu tuh di situ, di belakang rumah, apalagi nang kaya di Hidayat situ. Sidin masuk ke situ, membuka lahan, kaya apa pian padang sunyinya. Tapi kita lihat di antara catatan yang menyebutkan, walaupun di sana tempat jin, tempat sarang hantu, bahasa orang kampung, tempat sarang hantu, hantunya paham haja. Kenapa? Nang datang urang soleh, nang datang urang alim, nang datang urang wali, bubungulan ja hantu, aku hakun bakalahi wan urang wali. Itu hantu nang pintar. Mun hantu nang bungul lu mahadang, ah. Kami badahulu batajak di sini. Mun kau handak batajak sini, balawan hulu kita. Itu hantu kada pintar. Amun hantu pintarnya ada mau nang itu. Oh, ini alim nih urang nih. Ini soleh urang nih. Aku haja gin bakalah. Banyak haja lagi pohon kariwaya. Banyak haja lagi pohon nang ganal-ganal. Aku baalih ke situ. Itu mun hantu nang paham. Nah, mun nang kada paham paksa balawan. Nah, itu tak balawan. Mun di wadah kami itu nang bahantu ya di Undan. Di Undan tu padang buhaya. Siluman-siluman buhaya tu banyak di sana. Tapi amas banyak di situ, pian. Banyak amas. Mun kawa manajuni ka situ, sugih mangajut. Tapi padang buhaya. Mun wani najuni situ, kaluar nang kaya jukung sudur ngintu, nah, aja. Baik, nang anu habis banyu tasingkai, nah, bakung tasingkai, tok. Engku cicing tu pang bukah. Serta kami kameh bukah melihat Datu Bangsul. Ada gegempangan. Orang Kalua, buhaya ciri khas leh. Tahum di sini ada, kan magaduh buhaya masih. Urang Kalua, ada gegempangan urang Kalua, buhaya. Itu buhaya datu pang. Nah, ada-ada ni buhaya darat aja. Arti buhaya darat tu pinandu, mana nang bening, mana nang kada. Nah, tu buhaya darat ngintu. Itu buhaya darat. Ya Allah, ya Rabbana. Aneh bubuhan jin lah. Jadi kita kada kawa membayangkan kaya apa Tuan Guru Sapat bahari membuka di sini, kada kawa membayangkan kita padang hantu. Maka bahari harimau banyak lih. Banyak harimau Sumatera ni bahari. Termasuk daerah beliau tu banyak banar. Tapi di antara karamat datu kan disebut harimau itu datang lawan sidin, dihadapi sidin santai aja. Urang bukahan lihat harimau. Sidin datang, pandiri sidin, nah, harimau. Santai, bulik harimau imbahnya, bailang wara aja harimau. Harimau handak bailang. Mun ulun memperkirakan harimau tu kira-kira bisa Panglima Kumbang nangguh. Kawannya Sembara. Nang pilim Mak Lampir tah. Kalau kuah aja. Anu bailang ka wadah datu kan, anu Panglima Kumbang. Panglima Kumbang tu harimau lah. Ingat lah pian pilim Mak Lampir? Misteri Gunung Merapi. Nang hehehehe ja Mak Lampir. Musuhnya Mak Lampir tu kan anu si Sembara nang bisi cambuk Cemeti Amar Rasuli itu. Cambuk paling ditakutani oleh Mak Lampir. Inya bisi anu sahabat Panglima Kumbang. Bila inya bakijim nah mahantak batis Panglima Kumbang. Panglima Kumbang, datanglah. Cup, ja harimau datang di hadapan. Nah, itu Sembara bahari. Ingat aja lah, pilim Mak Lampir. Ingat kada? Nah, Kala Gundang. Ada lah Kala Gundang. Kawannya Mak Lampir tu anu si Gerandong. Gerandong, nah awak hijau entah. Gerandong, bisa makan manusia. Rami tu pilim bahari, Kiai Jabat, Kiai Jembar Jemantoro, bahari nang kawannya Sembara tu rami banar. Ulun katuju nonton pilim Mak Lampir tu bahari. Ingat kah kada kah? Ingat ai leh. Nah, berarti nonton aja tu bahari. Ya Allah ya Rabbi. Nah, ini masalah apa namanya, sebagian daripada karomatnya Syekh Abdul Qadir Jailani, syaitan, jin mandangar ngaran sidin takutan. Wajar jin mandangar. Kenapa? Wibawa sidin kaya apa? Jabatan sidin kaya apa? Sultan, raja, rajanya para wali. Kada wani jin macam-macam. Kada wani jin macam-macam. Jin itu gin ada buaya nang jadi wali jua. Tapi karena Syekh Abdul Qadir Jailani ini katitinggian pangkatnya, sampai jin mandangar ngarannya haja takutan. Nah, itu karomat, sebagian daripada karomat sidin. Walhasil, banyak pelajaran, banyak pelajaran pelajaran yang bisa kita dapat dari peringatan haul Syekh Abdul Qadir Jailani, utamanya kita sadar diri, kalau kita hendak mendekatkan diri kepada Allah, makan jangan talalu banyak, pandir jangan talalu banyak, guring jangan talalu banyak. Sedikit-sedikit kita mengurangi. Insya Allah bagamatan kita makin parak kepada Allah Ta'ala. Terakhir, sebelum ulun menutup ceramah, karena tadi akan dibangun apa jar, majelis.